Prezidente Repúblika José Ramos Horta partisipa iha serimónia ofisiál troka responsabilidade komandu US Navy Xabi, kuarta-feira ne'e iha Comoro, Dili. Horta haksolok ho kontribuisaun Xabi, tanba sira bele halo servisu di'ak, dixiplina no komportamentu ezemplár, no Xefe Estadu mós fó sinál pozitivu hodi aumenta númeru efetivu sira iha tempu tuirmai. Mai iha ne'e, ne'e destakamentu enjeñaria mariña amerikana nian. Sira iha ne'e tinan 10 resin ona, tinan 16. Ha'u mak uluk nu'udar Ministru Negósius Estranjeirus, hamutuk ho amigu sira, kolega iha Washington, iha Kongresu Amerikanu, maka ko'alia kona-ba dada Mariña Amerikana mai Timor-Leste, ho sira-nia destakamentu enjeñaria, para fó training ba F-FDTL, para harii kapasidade enjeñaria F-FDTL nian, i, ao mesmo tempo, sira halo mós daudaun ajuda ruma ne'ebé komunidade sira presiza. Ne'e ha'u maka hahú, uluk ne'ebá iha Washington, senadór ida naran Jack Reed, iha Senadu Amerikanu, ho senadór ida tan Tom Harkin, i uluk ha'u sempre mai kada fulan neen, kuandu sira halo rotasaun, ha'u mai despede, welcome. Kleur ona la mai iha ne'e. Ha'u kontente ho programa ida-ne'e, sira-nia servisu tinan sira-nia laran. Iha tabé la iha problema liu ho sira, dixiplina maka'as, komportamentu di'ak. I foin daudaun iha Singapura, durante be konferénsia Fórum Internasionál kona-ba seguransa iha Ázia, ha'u hasoru ho Sekretáriu de Defeza amerikanu, foun, Prezidente Trump nia membru, ha'u ko'alia ho nia besik oras ida. I ha'u hatete ba nia, favór, labele taka tiha programa enjeñaria navál amerikana nian ne'e, nia konkorda, nia seguransa. Se bele karik aumenta tan númeru, tanba solisitasaun hosi komunidade barak loos. Para hadi'a eskola, hadi'a klínika, dala ruma halo uma, dala ruma hamutuk ho komunidade, ou F-FDTL, hadi'a dala ruma inundasaun, sira, portantu, ha'u sempre halo lobby, husu para sira aumenta númeru. To'o agora seidauk, maibé ha'u sei, agora ha'u relasaun di'ak ho Sekretáriu de Defeza amerikanu, ha'u la tuur ko'alia, i ha'u sei hakerek ba nia, klaru, se governu konkorda, maun boot Primeiru-Ministru konkorda, para ha'u hatete favór aumenta númeru. Uluk ha'u husu 100, mas pelumenus 50, se bele aumenta. Portantu, relasaun di'ak nafatin ho Estadus Unidus, i ha'u espera ke kuandu sira halo remata tiha revizaun, ne'e, sira halo avaliasaun ba programa hotu-hotu sira halo mundu, Timor-Leste bele benefisia i kontinua ho programa balun, tanba programa ajuda sira-ne'e hotu-hotu dudu tama ba Departamentu de Estadu, uluk iha USAID. Sira la'ós hanesan taka 100% ajuda internasionál. Dada tama iha State Department nia okos. La'ós hanesan unidade seluk ida. I depois mós sira haree prioridade saida iha mundu, saida mak sira atu apoia, saida mak la apoia. Mas pelumenus ida-ne'e, unidade navál enjeñaria kontinua, sira la ko'alia atu taka ka lae. Portantu, servisu parseria hanesan ne'e bele reforsa liután relasaun amizade internasionál no fó benefísiu direta ba povu Timor-Leste. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.